Ya tavşanlı ve tunç bilekleri. Burada bir tavşan görüyorsunuz da keskin kızaklar koymuşlar. Değişik bir model. Uludağ'da tanıtım yapmaya karar veriyor ve keman resitali eşliğinde. Keman bize nereyi hatırlatıyor? Elazığ kemanı hatırlatıyor. Keskin bir kızak dedi. Kırıkkale keskin. İşte Uludağ'da kayak yapan insanlar görüyorsunuz. Neden Uludağ? Çünkü Wolfram'ın bulunduğu illerden biri de Bursa Uludağ'dır. Elazığ keban, Kırıkkale keskin ve Bursa Uludağ Wolfram madeni çıkarıldığı yerler.